Bapak dan Ibu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, seddi tanra amupekeng najokkangro alena anakki almarhum Andi Rehan Asri. Nasaba mamuarei addeppu-deppungetta ri wenni mancaji paddoangeng, pancaji ibadah. Sarekkuammengngi anakkiro almarhum Andi Rehan Asri di alam barzah sana, iterimai amal-amal addecenna, diampunkan segala macam kehilapan dan kesalahan waktu hidupnya, diluaskan kuburnya, diterangi kuburannya, iwerengi bau-bauang mawangi ri kuburu'na, nennia ipancajingi kuburu'na ri Puang Allah Ta'ala raudatul jannah, taman-taman surga. Nasaba egana passengerenna ri to dua pajajianna, teristimewa loki teman-temanna, sempulolona, sehingga insya Allah mamuare toi Puang Allah Ta'ala keluarga besarna Andi Asrijal iwerengi asabbarakeng untuk menerima musibah ini, nennia mamuarei asabbarakenna mancaji jaminan untuk ipasiruntu ifengeng ki padang mahsyar untuk bersama-sama berkumpul di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat nennia mappassalama ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai rahmatan lil alamin. Bapak dan Ibu hadirin dan hadirat yang rahimakumullah. Iyaro amatengengnge pura nassiamaturusi Puang Allah Ta'ala sibawa toripancajinna. Kullu nafsin zaiqatul maut, iya manenna makkenyawae pasti napaneddingi manengngi amatengengnge. Hadisna Nabitta makkedae, "Al mautu babu kullan nas wa dahiluha." Iyaro amatengengnge iye bara itange, iya manenna mannyawae pasti yola maneng matu iyaro. To sogi, to peddi, to mapparenta nennia raya pasti pada-pada maneng carana ipalele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Untuk itu, melalui ceramah takziah iye sebenarnya tanniaro anakki Andi Rehan iceramai, tapi kita-kita semuanya yang ada di sini. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala napanonnoi pappangajana ki lino, dua rupa pappangajana Puang Allah Ta'ala ki lino. Pertama, pappangaja akkurang, yang kedua, pappangaja amatengeng. Sehingga makkeda Nabitta, "Al mautu bin nasiha," pancaji wiro amatengengnge pappangaja. Magi nia perlu ipaham makkeda yasengnge amatengeng, apalagi angka kematian sekarang luar biasa. Nasaba iyaro amatengenna te makkukkue balala irita tau metta maddukku nappa mate. Iya makkukkue tau mate madisi tau. Iya. Bahkan esso-esso iyaro tuli baca ki media sosial de, apakah ki di Facebook, media sosial tuli engka makkeda innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Biasa tauwe makkeda nasiruntu maka ji seri nassu te iye. Iya, itulah kehidupan. Nasaba iyaro amatengengnge makkukkue, Pak. De wedding icapa, wedding jaji idi mattasiakeng iro anakki Andi Reha, wedding baja idi si attasiakeng. De wedding de, wedding baja kuele. Bahkan wedding jaji iya maccarama tasia, iya si icaramai dalam kematian saya misalnya. Nasaba iyaro amatengengnge de wedding, Pak. Pasti kita rasakan semuanya. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajokkangenna ro almarhum anakki Andi Raihan. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, siddi tanra amufekeng ero ummakku narekko engka mate malolo anakna. Bennengnge engka paddoangeng nappagguruang Puang Allah Ta'ala lokki idi tomatoa. Natuli bacani ro unru matare'na ro yasengnge paccoba, engka paga coi Nabitta, malolo mopi anakna riasengnge Ibrahim ipalele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba narekko engka anak-anak malolo mopa, apalagi mattuntu paddissengeng, apalagi narekko pakkapala Quran dan lain sebagainya, iterimai arwahnya ri alam barzah, berkumpul bersama dengan para syuhada, bahkan bersama dengan waliullah, nasaba de'pa gaga dosana. De'pa gaga pikiran-pikiran jahatnya, termasuk untuk membahagiakan kedua orang tuanya. Jaji makkeda Nabitta, amufukeng maraja ro napunnai seddie keluarga, narekko engka anakna ipamate malolo ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba mage tuli engka tajengngi, tajengngi ki babanna suruga untuk jellokengngi onronna ki lalenna suruga to dua pajajianna. Nasaba iyaro ki suruga naseng Nabitta, iye to messu muttamai matu pitangngi laleng tomatoanna, yaitu narekko engka tomatoa mate malolo anakna. Tapi Nabitta, de' gaga ayat napanonno Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, tupamatengka anakku." Ya. Kamana engka kue misalnya mattampu benena, makkeda, "Ku jaji matu anakta irecca bani ulunna, bara engka matu tinro ki tama suruga." Ah, ifatama miki, terhubungi jolo. nappa ianynyurukki neraka. Nasaba to maupe' itu narekko engka to ipamate malolo anakna ri Puang Allah Ta'ala. Jaji narekko engka kue salah seddinna idi umma sellengnge, ipamate malolo anatta, isarakkangngi nasaba iyero ana'e nappalolang mettomi Puang Allah Ta'ala melalui parimmananna ero indo'na untuk tuki lebo'na tanana Puang Allah Ta'ala. Tau maupe' itu, tau maupe'. Kamana makkedaki macilaka ero to degaga ana'na, engka hikmana. Nasaba mega to makkukkue tomatoa masessekali punne ana'. Nasaba maga semua. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, merenungi kehidupan, iye lino Pak Bu e, tania aja tu kampongta iye lino, tania kampongta. Ku meloki missengi kampongta idi to mateppe itu surugana Puang Allah Ta'ala. Aja taheran rekko ki lino, biasa engka to pandang enteki, biasa engka to malabawang ya gagatta, biasa engka to mariareki nasaba tania mitu kampongta. Ituha tu matu ko tottamaki kampongta itu suruga, insya Allah manyamekki nawa nasaba sikamponni to malebbie, sikamponni to makessingi werekkadana, sikamponni to malempue, nasaba magai kampongta yattamai, nasaba kita ini adalah makhluk pendatang. Makhluk pendatang, suatu saat nanti kita akan kembali ke kampung halaman kita, yaitu surugana Puang Allah Ta'ala. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alena ro tomatoaki silessureki Bapak Andi Asrijal, ini adalah musibah. Narekko to mateppe ipakennai abala asenna musibah. Asenna musibah, bettuanna paccoba. Sebab makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Aga nakirani ga alena tauwe mateppe ri Puang Allah Ta'ala ri gau engkana de nengka dicoba. Pede matanre tu teppe'na tauwe, pede matanre to tu paccobana Puang Allah Ta'ala. Iyaro paccobana Puang Allah Ta'ala okki dipa duang rupa tu bawang, duang rupa. Balaul hasanah dengan balaul sasiyah. Abala makessi sibawa abala maja. Jadi narekko engka makessi kaminang tapoji, hati-hatiki, hati-hatiki. Itu matu nacobangki Puang Allah Ta'ala. Termasuk mencintai anak, termasuk mencintai orang tua. Itu matu nacobangki Puang Allah Ta'ala. Termasuk mencintai rumah, mencintai jabatan. Hati-hatiki, itu matu nacobangki Puang Allah Ta'ala. Jaji narekko to mateppe ipakennai abala asenna musibah. Itu siasengnge abala maja, balaul sasi abala maja. Biasa ladde tu ipoji cerita jana tauwe makkeda janu mappakku lakkena, hati-hati ko engka to tu lakkemu. Loko maga ku teppa nacoba toko Puang Allah Ta'ala. Nasaba yasengnge paccoba bisa bergilir. Wedding jaji jolo bolata, jolo ipakennai, nappa benre bolata, nappa idi. Nah, itulah kehidupan. Jaji ku meloki mabela ki yasengnge balaul sasia, aja murusu jana tauwe, aja mupoji cerita jana tauwe, aja mupoji sappa jana tauwe. Nasaba narekko engka to napoji sappa jana tauwe, engka to tu to sapparki jata. Tapi ko tuli makessingi pakkitatta ki tauwe, insya Allah makessing to tu pakkitana tauwe ki. Ya. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, narekko to munafik ipakennai abala, asenna teguran, pakkampareng. Dan yang ketiga, narekko kafir ipakennai abala, asenna kecelakaan. Jadi ero idi to mateppe de tu nengka nakennaki kecelakaan, tapi hanya musibah, paccoba. Jadi hati-hatiki. Anu kaminang ipojie, anu kaminang icacce, hati-hatiki dalam kehidupan kita. Itulah namanya mencintai karena Allah dan membenci karena Allah. Disaji ucacca ko, sifat ucacca. Nah, itu. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kematian, iyaro amatengengnge pura narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Termasuk ro alena to malebbiki, alena Bapak Andi Asrija, nacobaki tu Puang Allah Ta'ala. Aja lalo nonroiki sara ininnawa, aja nonroiki pikiran-pikiran jahat, tapi selalu kita berhusnuzon, berbaik sangka. Nasaba iyaro onronna anatta ki alam barzakh makkukkue makessing onronna. Makessing luar biasa. Ipacakkaringi kuburna, ipaloangi kuburna, iwiringi bau-bauang mawangi. Jaji aja natonroi yasengnge sara ininnawa. Kega yaseng yonroi sara ininnawa, adampa-dampaki, detu nakko lama, detu nakko maneng. Biasa ro narekko nakennaki amatengeng mappakkue, apalagi narekko anatta, biasa ladde iro tuli engka mopi ro pikiranna makkeda engka mopi warialana ki laleng pola, kajokka-jokka. Deni tu gaga, makessini onronna, engkani ki Puang Allah Ta'ala makkukkue. Narekko irissenni onronna ero ajokkangenna ero to ripojitta makkeda Puang Allah Ta'ala, ajja'na, manyameng itu. Biasa ladde tauwe makkeda siminggu engka mopi ki bola, 40 essona engkani ki logo-logo, genne 100 essona medde'ni, niga pura mitawi. Padahal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Narekko engka to makkutana Muhammad makkeda pegi monro Puang Allah Ta'ala, poadangngi Muhammad makkeda iyaro wariala engkawi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Biasa ladde ro tauwe narekko engka matinga, biasa ni aga mappanre wariala, nataroi nanre sibaki. Ki lebo'na kasoro'e engka manenni makanan kesukaanna ero lapong to mate. Masya Allah, nappa napadduddureng palita, nappa nateppangeng boco jarang. Kira-kira ku motoki ku tengnga benni mitteme, teppa tatuju matu to matewe manre kuro, magaga pappeneddingnge. Niga setang-setangi bolana, idi moto setang-setangi bolata, nasaba anu de gaga taseng engka. Ini yang paling banyak terjadi. Apalagi narekko wettu cekke makkukkue, biasa engka masemmeng-semmeng ero lise bola, tappa makkeda si warialana tu to matemu lasaiko. Iyarega tappa solla jena ki babangnge makkeda warialana tu to matemu sokkako. Narekko engka macam begini, mate macilaka tauwe. Na wettunna ki lino alena mi jagaiwi tauwe, de nabuat magi na mate nappa melo sokka, berarti mate macilaka tauwe. Ini yang paling banyak terjadi di antara kita semuanya. Iyaro bawang makkedaro to mateta, manyameng kininnawa ki alam barzakh nasaba paddoangeng. Paddoangeng. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, bahkan iyaro to matewe nitaki nennia nengkalingaki. Aga buktinna to matewe nengkalingaki, Pak? Tacobani narekko to lalo ki kuburu, iyarega to tama massiara kuburu, abbere selleki, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Itu tandanya iyaro to matewe nengkalingaki. Yang kedua, iyaro to matewe weddikki sitarupa, bahkan weddikki mabbicara. Tegi monro ro, narekko wettutta mannippi. Pa makkedai Nabitta, "Man ra'ani fil manami ra'ani haqqa." Niga-niga mitaka ki laleng tinrona, majeppunna nita tongengka tu, nasaba ero setangnge de naulle passirupa-rupa tappaku. Jaji narekko engka kue mateni tomatoanna, mateni to ripojinna, nakku nafannippiki Puang Allah Ta'ala sitarupaki, berarti nakunjungiki tiro warialana to mateta lo meoki sitarupa. Aga tu nellau, bisa tu gaga napau makkeda alekka pake, makkelami tu ilalenna atitta perlu paddoangeng. Paddoangeng, ibacangi Fatihah. Narekko tomatoanna aga wedding nabaca, "Rabbi habli minas sholihin." Narekko tomatoatta misalnya, "Rabbi gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Macilaka tomatoa narekko engka anakna de nabaca iye narekko massempajang. Paddoangeng, Pak. Jaji kamaneng ka kue mateni tomatoanna, mateni anakna, pannippiangi ke selena, tabacangi Fatihah. Ku tengnga benni, nasaba iyepa tu nappitangi tappana to mateta aslinna, narekko mannippiki, yasengnge mannippi matinroki. Nasaba iyetu tinro silessurenna matengengnge. Silessurenna matengengnge tu yasengnge tinro. Nappa tu ku to melo matinro, pa aja tappa tappi abbangngi aleta, nasaba melo tu yattamai wanuanna matengengnge. Kamana jokka nasaba iyaro ko to matinro tu messu iyaro sukma, messu iyaro sumange'e. Messu ero parengngerangnge. Narekko jokkaki seddi onrong, wedding jaji jokka Jakarta, wedding jaji jokka Mekkah, dan lain sebagainya, pappaddiolona. Wedding jaji siruntu iyaro warialana ero to matewe. Wedding jaji siruntu sabbicara. Iyaro ko mappakkuero to matewe, perlu niki mello doang, ibacangi Fatihah, iyaregga narekko ibacangi to maka, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat." Insya Allah. Nasaba iyaro to matewe paddoangeng mi tu natajeng ki kubur, tania anre. Tania anre. Jadi Bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita masuk ke tentang mimpi. Ya, jadi ku to mateta nasaba mega mopa wita salah pahangi, utamana ero mappaleppe-paleppe manu'e ki kuburu'e. Ya. Iyaro biasa, engka siddi kejadian naseng anre gurutta. Engka siddi lapong amore, biccu mopi nalai norena napassikola. Sisenna ero norena, matanreni sikolana mancaji pejabat, mate kasi amorena. Seppulo to matena amorena, napannippiang alena, napannippiang alena okki norena, makkeda nore. Seppuloni to mateku nore, mallepperu ladde ko pia. Makanya amorena, anorena ko nippi, maga memang amore, makanya seppuloni to mateku, de manengka mellingka tole, naiya passikola ko riolo, ko nippina. Iya mellingko to, lingka tole. Sisenna meleni kasi'na, jokka tongengngi norena, melli tole satu pasar, tole andalanna memang namorena, nakiwiki lebo'na kuburu'na. Akkini lebo'na kuburu, nalime to satu pak, nappa nataroi di seppo-seppo tengngana. Sisenna wenninna na mannippisi. Ipadangi ki amorena makkeda, "Pegani nore tole molekka e?" Makkeda, "Subu-subu tu wenre ki kuburu mamore pinre ko tole. Satu pak engka tu dina seppo-seppo." Makkeda, "Gatosi nore gunana di seppo-seppo?" Makkeda, "Kamma na cappu tole mamore ku balo melli tole." Mappakatatto bawakko. Narekko mappakkuro to mateta, Pak, Bu, saya pahamkan. Narekko to mateta mello tole, mello tole, dena magaga melliki tole, dena magaga melliki tole, nappa tassidekkang ki to pujingi mattole, nappa tassuro pattole, bacangi Fatihah to mateta, insya Allah lettu appalanna. Nasaba paddoangeng natajeng. Nasaba ko mufinri ko ri bona kuburuna, magaga taseddi ko teppengka limanna loro menre. Male ro tole. Jaji iya tu. Bangsana wita ki Sengkang iro mega mopa ro mappaleppe manu, makkeda alekka gere iro manu e padecengi gerena, baci Bismillahirrahmanirrahim, nappa muli fakkabala Qurangnge, muli tulise masigi, ibacangi Fatihah, insya Allah lettu appalanna. Engka lalo wita ki Sengkang koro jara'e, kitimpe. Bembe na, nalappessaki kuburu'e, na mega mo pakke kuburu. Nasilellungi ri bembe, appaka silellungi ri bembe, nasigette-gettengi ajena pa, la seppi ajena kasi ri bembe, onna nasaba. Bennengi mukessi-kessingi gerene ri bembe, mulengi pakke kuburu kasina wedding. Makkeda la, terima kasih banyak kasi ke tampune perlu jaga-jaga nasaba maga puraki napanre sempulolona, nasu bembe dan lain sebagainya. Daripada yang leppessaki. Dan hati-hati dengan hewan Allah. Nasaba itu olokolo'na Puang Allah Ta'ala, dua tu bawang esso nasuroki gere, Pak. Dua tu bawang esso. Pertama, yaumul hakikah, yang kedua, yaumul kurban. Esso appenre tojang nennia esso akkaroba. Jaji narekko engka istilah mattampung, ya, biasa tu tauwe makkeda mattampung. Yasengnge mattampung, Pak, saya luruskan kembali, nasaba ero mattampung, ya, sudah membudaya. Yasengnge mattampung mappaddeppungeng. Jaji makkuke mattampung ni mappaddeppungeng, engkani sempulona, engkani tomatoanna. Makkutoro ki alam barzah, maddeppungeng to ko wariale mappammula Nabi Adam sampai manusia detik ini siruntu-runtu. Siruntu-runtu ko. Iyaro ki alam barzah naseng anre gurutta ki lalenna kitta Ihya Ulumuddin oleh Imam Ghazali. Iyaro kampongnge ki alam barzah dua wanua, dua lingkungan. Engka yaseng a'la illiyin, engka to yaseng sijjin. Iyaro a'la illiyin onrong malappa, macakka, mawangi, sibawa kalebbi maneng tauwe. Jadi iya maneng to makessing ampena kamponna asenna a'la illiyin. Itu siro sijjin, petta kapa, makebbona maciki. Macika. Jadi sipejje-pejje tauwe koro yasengnge sijjin. Jadi iyaro to matewe siruntu-runtu. Wasiqal ladzina taqau, pada hari itu orang-orang beriman bertemu dengan sesamanya orang beriman. Mappasilongi. Makkeda sattoni mateta idi. Makkeda nappa kata lupenni. Makkeda, mettani tu matena kasi ro bali bolae biasa. Manengka digaga kue. Makkeda engkani sijjin. Nasaba wettunna ki lino maja ampena. Jadi iyaro to makessing ampena. Ku matewi, onronna asenna a'la illiyin. Iye to maja ampena asenna sijjin. Onrong macika, onrong makeppong, nennia onrong petta kape. Nah, itu. Jadi, ku meloki misseng onrong tamatu, ya, kini, a'la illiyin. Inilah mengenai yang namanya kematian. Iyaro ibaladda tu siruntu ki a'la illiyin, siruntu dua burane, mappasilongi. Makkeda sampani mateta idi, makinapa kata lupani idi, sampani mateta. Oh iya, tellu toni mateko, makkeda hegi bale monro, magagani kedana kasi anakku ki lino salaiye, magaga toni kedana beneku. Wah, iya tu benemu wekka duani malakkai selama matemu. Jadi mappasilongo, Pak, tauwe, mappasilongo. Iya. Masya Allah. Mage kasi ro biasa ranjang wellie, welengi na. Ah, jadi itu ranjang wellie meroho-roho ni magu. Masya Allah. Jadi mappasilongo, Pak, tauwe, mappasilongo. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro to matewe, Pak, Bu. Saba tentu mate manekki matu. De wedding de. Iyaro to matewe, ya, sitongenna ada cinampa mi tu yasengnge amatengeng, Bu. Cinampa ladde mi, assala massarani tu bodusenna tu buka assarae, mate mi tu senna. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya walakin la tash'urun." Aja lalo mupoadai makkeda to mateppe'e mate. Dessa tu namate naseng Puang Allah Ta'ala. Bal ahya, dia hidup. Walakin la tash'urun, niki mega mopa de natalingeki. Jaji nappa tu to mateta, Pak, bangsaro anakki andire, engka tu makkuke. Nita kitu. Nissa tu rufaki makkeda langka si engka mu iya jokka. Nappa ero to matewe wedding tersenyum, wedding to marasa sibubua. Appanna marasa sibubua to matewe, narekko iteppu asenna makkeda to mateta, iyarega to labuta. Dissa ji kasi mate, dissa uta labui. Bahkan ke kampung biasa onro matasia daerah Bone, nasa tanya tosi di Ustaz makkuke to labuta idi ho, makkeda tosi ki di to sojota. Kata itulah bahasata. Makkeda to sojota, na idi kutu to wajoe asal makaki sojoko, bettuanna Makassar. Iya ro nangga biasa makkeda idi to sojota. Dia bisa menangis itu arwahnya orang yang meninggal dunia. Tapi ko meloki patersenyungi to mateta, tateppu asenna almarhum narekko burane, almarhumah narekko makkunrai. Itu bahasa Arab, akar kata ar-rahim artinya cinta. Yaseng itu matanre pappujitta loki almarhum, lebih matanre pi pappujinna Puang Allah Ta'ala. Termasuk alena rumpun keluarga besarnya Andi Asrija. Temmaka tu bateta mappujiki anatta. Iya, merasa kehilangan ki, tapi de'pa nacoi pappujinna Puang Allah Ta'ala. Narekko Puang Allah Ta'ala makkelo, de' gaga pakkulle wedding halang-halangi. Allahu yaf'alu ma yasha, Puang Allah Ta'ala makkelo aga nacinnaiji. Inilah yang perlu kita sadarkan bagi kita semuanya. Jadi bangsata maneng idi, Pak, weh, hati-hati. Makkeda Puang Allah Ta'ala ki Akkurangnge, "Wa man nu'ammiru nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Niga-niga to ipalampiri umuru'na tu ki lebo'na tanae, pasti lega tassedi-sedi pappenyamengngi ki watakkalena sarekkuammengngi talingai. Siagani umurutta makkukkue, iya pribadi 50 taung umurukku, berarti 50% nala gaganna Puang Allah Ta'ala iya. De' namanessa pakkitakku, biasani mapeddi luttuku nasaba mage. Makkeda metto Puang Allah Ta'ala, niga-niga to ipalampiri umuru'na tu ki lebo'na tanae, pasti lega tassedi-sedi pappenyamengngi ki watakkalena sarekkuammengngi talingai. Pada kutana-kutanani ki umurutta, siagani umurutta makkukkue. Kamma nataseng aleta makkeda umuru 80 to lisuki pappada anak-anak. De'na tu, pasti akan berjalan dan berjalan untuk seterusnya. Dan suatu saat nanti kita akan meninggal dunia. Jadi, iyaro nangurampe makkeda ero yasengnge amatengeng, Pak, cinampa ladde'mi. Cinampa ladde'mi, asal massarani tu balusunna tu buka sara, yattameni si di kampong. Pak, bangsana ro anakki Andi Raihan almarhum, sitongenna ada, de' itu muddani mato kuro, muddani mato, mario mato, masih sebu mato. Aku meloki mitaiwi makkeda mario si, kuti lo doangengngi. Aku merasa sibubuasi kasi, ku de' sigaga melo doangengngi. Berarti orang yang meninggal dunia itu tergantung daripada orang hidup yang mendoakannya. Jadi untuk itu, iyaro ki laleng kuburu makkukkue, de'pa gaga to tama suruga, Pak. De'to pa gaga to tama neraka. Iya ki laleng kuburu makkukkue asenna alam barzakh. Wedding tauwe ileng pappenyameng, wedding to tauwe ipereng paccalang. Iyaro, Pak, tauwe ki wettuni patamana ki kuburu e, nitani tappa langsung na Mungkar dan Nakir, iye, de' mana gaga parsibabuana rita ki tappana. Nappi lo mello doang ki Puang Allah Ta'ala. Engkana to mello doang makkeda, "Qala ya Rabbi arji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu." Qailuha barzakhu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha barzakhu ila yaumi yub'atsun. Wih, kasi Puang. Bennengngi weddingngi tapalesuka cinampa ki lino kasi, parewaka cinampa, nappaka lo massempajang, nappaka lo pesai pallaku patama ki lebo'na tanana tauwe. Nappaka lo mpajang inrekku, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kalla innaha kalimatun huwa." Ajana ada meni tumbo. Qailuha barzakhu ila yaumi yub'atsun. Paneddingi bawangngi paccallangnge sampai esso ateppungengnge. Masya Allah. Engka tona guru makkeda, "Ya laitani kuntu turaba." Wi kasi Puang, bennengngi weddingngi tapancaji tana bawana kasi Puang, aja tapancaji tau ka, marejjing ladde je pale ko to mancaji tau. Iyaro ki laleng kuburu, nasaba wettunna tu ki lino, alena bawa naseng tau. Alena bawa naseng macca, alena bawa naseng kasikolana, alena bawa naseng sogi. Iya ki laleng kuburu, nitani tappana Mungkar dan Nakir, tappa makkeda, "Ya laitani kuntu turaba." Benneng kasi wedding tapancaji tana bawana, tarna lecca-lecca. Aja tapancaji tau ka, mega ada pale ipertanggungjawabkan. Iya, nasaba mega to sussamu, sussana tauwe musussai ki lino. Ya, inilah bahayanya. Engka tona gora makkeda, "Ya, akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas sholihin." Wih, kasi Puang, bennengngi wedding tatunda cinampa amatengakku siddi menne pa. Tatunda ero amatengakku, pasti wassumbangeng maneng tanaku, wassumbangeng manengngi galukku. Fa asaddaqa, pasti massidekkaka nennia mancajika to mateppe. Iyami napowiro mate mani, na wettunna ki lino jenggono terekke. Masya Allah. Alena bawa lo manre gagana tau, alena ceyang. Egana galunna, de maneng nengka na nassumbaki masigi, engkalinga sisenna mate, nappi melo massumba, tapi kesalo kulle senna mate no. Dena gaga pakkulleng. Ya. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro amatengengnge ki laleng kuburu. Nasengnge Nabitta, makkeda iyaro ki laleng kuburu tauwe, makkampo-kampo moto engka moto bolana tauwe. Nasaba mattajeng kero, nasaba depa gaga kedo-kedo to makkukkue tama suruga, depa gaga, nasaba tellupi tu kampong melo iyola, tellupi kampong. Alam barzakh, alam akhirat, sibawa alam gharar. Iyaro yasengnge alam barzakh, pappada lino cuma lemi. Jadi bangsaro anakki Andi Reha engka tu, engka. Cuma beda kamar mi. Idi kamar dunia, alena kamar barzakh namanya. Ya. Dan yang kedua, narekko isalai matu kuburu kama lino ancuruni, reppa langie, tabbusiani tanae, lette kampong siki asenna. Asenna alam akhirat. Iyaro yasengnge alam akhirat, akkiki padang mahsyar matu pada maddeppung, ipertanggungjawabkan maneng ero gau-gauta wetutta tokki lino. Narekko manessani koro purani isidang, patamani ki siddi onrong ku suruga, ya, nennia neraka. Itulah yang dimaksud dengan alam gharar. Jadi tellupi kampong tu melo jokkai. Nategi monroi modalaki maneng iye tellu kampong, akkimi lino. Namega ladde kasi tokki lino we, samani kiamati. Wettunna tokki lino we, kessinna wettunna ninreng agaga. Sisenna yello matu gaga lengi balinna dah. Masya Allah. Iya, tapi syukur laddeki pa narekko engka pappinrata nacampajaki tauwe. Nasaba mage makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fal yauma la tuzlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun." Iyana simunri matu tauwe, de' gaga tu ifarogi, de' to gaga tu ifasaro, engka iwala tauwe sesuai sibawa kareso-karesona. Iko kidina to. Kinremo biasa kessinna minrenna sertifikat tanah, sisenna mello gagaku, wello gagaku justru maceko. Makkuke alengngi amala'mu. Oh, nabbera maneng amala sempajanna, amala haji dan lain sebagainya. Wih, kasi pocappuni amalakku. Magampang mua. Pocappuni amala'mu. Ifangessangko dosana tauwe. Engkaga pakkira-kira matu kue macinna ifangessang dosa 1000. Ajana tau aja tau, tessa to tu dosana tau matu. Narekko 10 juta, 100 juta ganna tau e pura muala nappa mate ko de muajai, 10 juta dosana tau missa matu. Ini nangga biasa. Nyamanna je kalau minreng, wae tabinreng ka kasi tulukka sisengnge dan lain sebagainya. Allah, melomi apa bangu-banguang, aja ni. Sehingga makkeda Nabitta, aja lalo ko iko ummaku mumate tiwi inreng nasaba ifasilemmeketu inremmu. Nah, itu magampang ladde makkuke. Nakku najjenne te missengngi, najjitoni, najjitoni alena bahasa. Apa ni tenallupai ye, padahal ki Puang Allah Ta'ala taccata. Nappa tu biasa engka yaumud dainau, biasanya yaumud dainau esso akkamajarang inreng. Akkamajarang inreng. Iko biasa kirina to, tongengnge de gaga inreng dimu, tapi tu makkade-kade pa di bolamu. Ifamadakko. De manengka mujokka mello dampa karo tauwe, pura makkade-kade mate ko. Waja iya amala'mu, alengnga amala'mu. Jaji mega tu matu esso ri monri sogi ki lino, kasiasi ki ahera. Magi na kasiasi ki ahera, nasaba nakkamajarang maneng amala-amala decenna. Nasaba alena bawang naseng tau ki lebo'na tanana Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali ke acara yang dimaksud dengan mattampung. Perlu ki hati-hati, termasuk alena Bapak, alena temlebbiki Andi Asrija sekeluarga mappanreki, padecengi niatta. Iyaro mappanreki taniakangi baca doa syukuran. Aga yaseng baca doa syukuran? Iyello doangengngi syukuran nasaba najokkaiki. Nasaba tu narekko engka to amatengeng, de gaga to jokka-jokkaiwi, to mati macilaka itu. Tanrana ro tau mufa ajokkangenna anakki Andi Raya, mega tu engka, nasaba mega pappakalebbina, mega passingerenna ri padanna rupa tau. Bennengngi tu maja ampina, dessa gaga nalebbireng temuru mallekku nasaba wettu cekke. Tapi engka ero pole laleng kasi makkeda di termasuk pappakalebbina loki tomatoakki Andi Asrija. Ya. Jadi tapadecengi, uniakangi baca doa syukuran. Tania syukuran karena kematian, tapi syukuran nasaba najokkaiki tau. Aga najokkaiki tau, nello doangki. Nah, iyanaro biasa, Pak, Bu. Narekko engka to matengeng biasa, kuburaki male biasa benra bubua. Nasaba mage, iyaro niatna to punnewe keluarga kematian, niatna melo panrewi to matena. Magi tagirisengngi telo tomatoatta, nasa, anu di ustaz, wedding ami natona-tonai tila kuburu. Magi tenna motoro isiseng mulengi, tona-tona kasabi ngagal mutona-tona. Wedding ami kasi di ustaz tepu bola tila kuburu. Namo mugere maneng olokolo tila bola tadi kasi kudi massempajang tetteku ya nyunyureng. De wedding de nasempajangi mappanessa. Iya, Pak. Niga ladde makkuke. Iyana tu biasa, Pak, narekko to jokka manre ki bolana to matewe, nappa niatna ero keluargana makkeda, loka kasi tepu bola meni to matoakku ki kuburu. Iyana tu biasa nabenra yanre gagae. Nasaba mage, engka dasarna, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu hurrimat alaikum maitatu waddamu wa lahmal khinsir wa ma uhilla li ghairihi." Sininna to mateppe, iharangi ko manre bakke. Iharangi ko manre juku bawi, iharangi ko menu dara, iharangi ko manre aggereseng tania parentana Puang Allah Ta'ala. Iyaro parentana Puang Allah Ta'ala igere olokolo dua tu bawang esso, yaumul hakikah dengan yaumul kurban, esso appenretojangeng nennia esso akkarobang. Narekko pale namappabottiki itu hanya sunnah hukumnya. Syukuraki itu hanya sunnah hukumnya. Tapi yang wajib ini, iya cede-cede tauwe nang mesem-mesem memi agessa-gessa siki wana buko dikajungi, magere sapi siki dan lain sebagainya. Hati-hati ko. Nyawana olokkolona Puang Allah Ta'ala, mupertanggungjawabkan tu matu Sri Muli. Nasaba degaga parentana mupaccolo darana olokkolona Puang Allah Ta'ala. Baru, melli oto baru misalnya, woi, oto kutu, woi, cantik cerita. Depa napalari otona maggere manuni, nappero darana patettiki lebo'na otona. Depa nalari otona mabbodarani. Nasaba magi, nairo darae kan najis, Pak. Jadi itu istilah maccera dalam Islam tidak ada. Yang ada cuma syukuran. Syukuran. Maccera. De'na mappada riolo, nasaba de'pa de risseng. De'pa terutama ki pesantren. Biasa ladde ro guru pangajitta riolo, kibaca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Burane, napero lalina, irai nappa darana, itaroki indo jari, nappa ijempol ro Iqra supaya mallahir dara iyaro baca Iqra karena otakkalita. Tapi setelah anri gurutta makkeda, iyaro yasengnge dara najis, bisa membatalkan wudu dan sebagainya. Nah, itu mega ladde, Pak, oke, napi melli oto baru, magi kan namugere ro manu'e. Mupadecengi sunna-sunna, molli pakkapala Kurangnge, molli imangnge, molli masyarakat itu manre ni bacanga Fatihah jero otota. Insya Allah ipassalamaki pole ki abalae. Nasaba makkedai Nabitta, "As-shadiqatu tasudduna sab'ina baba minal bala." Niga-niga poji massidekka anre karena Puang Allah Ta'ala, itu tubangi 70 babanna abalae. Jaji narekko engka tu napoji mappanrewe tu mabela abalae itu tauwe. Iya, Pak. Apalagi macawe makkaroba tauwe. Itu yasengnge akkaroba, akkipitu 10 Zulhijjah sampai 13 Zulhijjah. Namo meloki makkaroba makkukue, kutannia topakki bulan Zulhijjah, de to tu nessa. Akkitopi tanggal 10 Zulhijjah sampai 13 Zulhijjah. Macawe ini, Pak. Jadi akkarobaki, Pak, dewa di de takkaroba. Apa colo daraki? Nasaba makkeda anri gurutta, Tisengka, makkeda engka mo siddi wettu, engka siddi kampong ero, engka to sogi koro kampong, engka to sogi. Iyaro to sogi e, jokka panitia masigi e, pedangi makkeda, "Dega to macina makkaroba, Pak." Nasaba mega ma sapitta, ko wedding siddi sapi takkarobangi di makkedai, "Adampa-dampaki, de jolo ubalui sapikku untuk wakkaroba, nasaba engka maneng melliwi." Kada maku to pengapi, makkeda to pengapi. Sisenna to pengasi. Jokka si tau e, magi tana makkarobaki, di moto makkeda to pengapi wakkaroba. Makkeda si adampa-dampaki, de wo yolo yolo si kata-kata jama-jamaku to pengapi wakkaroba. Jadi genani tahun ketiga, jokka mangoto. Iyaro wettu mangoto, talleppo otona. Iyaro otona kasi hancur otona, alena sendiri masessa. Ya, reppa ulunna, yantarai tama rumah sakit, ro kampong. Keni rumah sakit, isappai golongan darahna, ipasiruntu golongan darahna. Sappa golongan darah tai koro rumah sakit, engka maga persediaanna iye, ternyata campur darah golongan darah ero. Campur darah. Akhirnya orang ini mati dalam kehabisan darah. Makkedani anre gurutta, iyanaro nasaba cema paccolo darah sehingga darahna ipaccolo ki Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Inilah perlunya kita sadar. Apalagi, Pak, we, akkarobangi makkukku de tulle siddi sapi. Kasi yaseng sahibul kurban, tapi itu tau 1 juta 200-na. Ya, itu tau iyaro. Kamana makkedaki, dole ku si ustaz ya, tarla utabungi diku 140 sebbu siuleng, genna sitaung 12 uleng, wedding jaji naruntuni 1 juta 200-na. Akku de tulle 140 tatabu uleng-uleng, uleng-uleng. Namo sipolona mi, namo 70 mi sebbu siuleng. Apa ta makkaroba 2 tahun yang akan datang. Wah, de ulle kasi ya 70 sebbu. Wedding tengngana, 35 sebbu siuleng tatabung. Apa ta makkaroba 3 tahun yang akan datang. Wah, de ulle 35 sebbu sia. Taruhlah 17.000 per bulan. Apa ta makkaroba 4 tahun yang akan datang. Kutappa mateki, na dewa na lettu iyaro tong akkarobata, itarimani karobata ki Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka usahata. Kan usahata. Jadi, namo taccedde mi 17 sebbu, apa ta makkaroba 4 tahun yang akan datang. Jadi, de gaga laleng de weddikki makkaroba. Selanjutnya, jadi ero nange makkeda mattampu. De namagaga mappandeki, tapi niatta ero de gaga hubunganna yasengnge to mate. Nasaba iyatu ku makkedani tepu bola wiki lekkuburu itu biasa nabenra anre, nasaba anrena to matewi yanre, tania anre. Nasaba wettunna igere ro gaga, igere ro gaga, de nengka napparentangi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Geresengngi tedong ku melo ku passalamaki lekkuburu." Makkiro jaji makkeda, "Salama e ku geresengngi tedong." Dia manyameng nyawana to mega tedonna. Nakkeda mate, Pak, matuna supaya aja na wassempajakki lino, de gaga, Pak. Awwalu ma yuhasibu abdu yaumal qiyamati as-shalah. Iye bunga-bunga tanengki sri monri, itu sempajangnge. Maka itu sempajangnge. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "May yuridullahu khaira yufaqihu fid din." Niga-niga to yakkelori madeceng ri Puang Allah Ta'ala, pasti rideng tanda-tanda mappoji ki agama. Kessinna, Pak, ku pejabat mappoji ki agama. Alena Bapak Camat hadir di tengah-tengah kita. Masya Allah, untuk menghadiri acara takziah di malam ketiganya anakki almarhum Andi Rehan Asri. Masya Allah, luar biasa. Termasuk tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, tulisan masigi e. Masya Allah, luar biasa. Luar biasa ro tanrana ro, luar biasa pengengkangenna ki laleng kuburu anakki Andi Rehan almarhum. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro tauwe ki la kuburu. Narekko esso Juma'i, nasaba iyaro to matewe ki la kuburu, engka moto ifanre esso-esso, engka moto tassiseng siminggu ifanre. Niga ro tassiseng siminggu ifanre, to de'gaga melo doangan, yallupai manenni ki ana' appona. Tapi ku Juma'i engka paddoangenna pakkatobba. Sala-salangngi katobba Juma'i narekko de'gaga iye. De' nafanre to matewe ko tu kampong, ki la kuburu. Aga paddoangenna nang rampe ko nangnge, Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Eh, Puang, taddampengi dosaku, Puang, taddampengi to dosa-dosana iya maneng to mateppe'. Orani makkunrai bae tu makkutoparo matewe. Yampur sianre, yampur sianre tau. Engka tau koro mappacende-cendemi manontong. Makkeda, "Hei, magi de' mujokka iko manre?" Makkeda, "Aga wali jokka maddeppu manre ko tu. Na iya esso wenni tu fanre ka Puang Allah Ta'ala, wekka lima sesso suri fanre ka Puang Allah Ta'ala. Na iya nakkilino de' nakufakkanre, magi meni ki la kuburu wekka lima sesso suri nafanre ka Puang Allah Ta'ala." Aga bukti nafanre ko Puang Allah Ta'ala sesso siwenni? Nafanre, massumba kaki masigi, siagi-siagi toli saki masigi, sikotoro pappedecenna Puang Allah Ta'ala kia nasaba termasuk sadaqatun jariyah. Sadaqatun jariyah. Maga tosi ko de' nengka massumba ki masigi, tapi guru ka. Guru fangaji mega tu fadecengi, tantangaku laku, jasa utantangangi mancaji madeceng te gara-gara iya. Alhamdulillah. Siagi-siagi to mappegau deceng, sikotoro deceng naduppa ki la kuburu, itulah guru. Maga tosi ko. Tania ko guru iya, tapi mega anakku. Iyaro anakku passempajang maneng. Iya. Jadi narekko saya perlu perjelas kepada Bapak dan Ibu. Tengkalinga Pak Budi. Iyaro makkeda waladun shalih, anak yang soleh, doanya anak yang soleh. Iyaro walada, tania tu anak rijajiatta bawang. Iyaro walada bisa saja anak spiritual, bisa saja anak intelektual, bisa saja anak biologis. Apa narekko makkeda tauwe, engka papaddoangenna ana'e, Rabbighfirli, magini kasi to degaga ana'na. Pikkuni carana to degaga ana'na. Ya, mappakko ceritana. Iyaro bin sibawa ibnu. Jadi narekko makkeda bintung, ku makkeda bintung anak makkunrai, narekko makkeda bin, bettuanna anak burane. Na iyaro aya'e, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Iyaro walada to macoae pole ku idi. To macoae pole ku idi. Jaji idi to macoae narekko engka anak-anak tala sebagai anak. Idi ana'e narekko pakkalebbiki ki tomatoae, insya Allah nasaba ku mello doangi tomatoae itu pappada paddoangenna Nabi lokki umma'na. Iyatosi ana'e narekko mappakalebbi ki tomatoanna, iyaro mengaminkan doanya anak itu adalah malaikat yang ada di langit ketujuh. Jadi nappa tu tomatoae perluki mega anak, anu na, mamuare na salamako. Ako meloki mita tomatoa mompe, itero tomatoae narekko engka anak malolo umuru'na tu mello doangi, mamuare na salamako. Paddoangenna iyaro pappada paddoangenna Nabi lokki umma'na, matareng nengkalinga Puang Allah Ta'ala. Makkotoro ananae narekko iti sabu-sabu donna, masana pakkapala Kurangnge, masya Allah. Kita pamelo doangi, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Engka to runtu koro paddoangengnge. Nasaba mage mappakalebbi iyaro anak idi. Nah, itu, Pak. Jadi makanya yang tua sayang yang muda, yang muda hormati yang tua. Nasaba narekko degaga keseimbangan begitu, mamadorakaki. Ya, termasuk idi anak rijajianna to madoraka ki tomatoanna, masya Allah, mega ladde. Itu tomatoatta, Pak, Bu, dua tu bawang naperluakki, dua tu bawang, de tu na mega. Pertama, wa qul lahuma qaulan karima. Yang kedua, waladun shalih yad'ulah. Pertama, ipakarajai, ipakalebbi ki lino. Dan yang kedua tu yello doangang. De to tu makkeda, apa engka biasa tau makkeda kui iboloni ajena tomatoae. Biasa wita ki sengka nampa-nampa ki mamuare to gaga. Tapi tidak apa-apa diajarkan anak TK. Acara selanjutnya pencucian kaki ibu. Nasaba engka hadisna makkeda, "Al jannatu tahta aqdam ummahat." Iyaro suruga engka kiawana pole ajena indo'e. Tapi iyaro hadis'e naseng anre gurutta, malemma iyaro hadis'e tidak bisa dipertanggungjawabkan. Tapi wedding yala pappangessi. Makkeda anre gurutta, wedding yala pappangessi, afdalul amal. Nasaba ipakalebbi yasengnge pappedeceng, makkeda itu matoatta namo waju-wajuna mi lecca termasuk tu dosa besar, apalagi narekko melo ilecca-lecca werekkadanna. Passangka bateta sogi idi ana'e, narekko madoraka ki tomatoammu, de mulle mita deceng. De mulle mita deceng. Deceng lino nasaba ero tomatoatta Puang Allah Ta'ala malinota, nomoro dua pole ki Puang Allah Ta'ala. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Pura ipettuini Muhammad makkeda de'gaga puang isompa iyalenna Puang Allah Ta'ala nennia appakalebbi ko kitu dua pajajiang. Bahkan Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa alaihissalam tomawatanna Puang Allah Ta'ala, pura ipaturungi ayat. Makkeda, "Eh Musa, jokko koro soli kampong, engka tu anak-anak koro, matareng itu paddoangenna ero yengkalinga na paddoangemmu. Bahkan matu ki suruga sibawa kero tauwe." Makkeda Nabi Musa, "Wah, waseng aleku jago melo doang, engka mo pale tau coka melo doang." Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Loko musappai, suro ero tauwe melo doangko, matareng yengkalinga paddoangenna ero tauwe na iko Nabi Musa." Sehingga jokka Nabi Musa sappai, aga jamanna ero anak-anak, nitani ciri-cirina, oh, gini, gini. De'to rekeng newe ada, nitami gara-gara, oh, jama-jamanna pabbalu daging ki pasae. Iyaro ana'e, iyepa nasale bolana, ku pura nacemme indo'na nennia ambo'na, nasaba buta indo'na, kafe ambo'na. Nacemme, nacemme, napakessingi lo pajjokkaki balu-baluna. Iyaro ku lesui, de'sa natteru, matteru lo panrewi tomatoanna, piring tomatoanna, makkedani, "Oh, iyena he." Sehingga matareng yengkalinga tu paddoangenna iyaro to mappakarajekki tomatoanna, na iya paddoangenna Nabi Musa alaihissalam. Jaji niga-niga to mappakalebbi ki tomatoanna koe, to matareng yengkalinga paddoangenna. Tapi narekko engka to madoraka ki tomatoanna, biasa ladde iyaro wettunna ipamada, de naulle baca la ilaha illallah, nasaba mage lilana pura nabali-bali Puang Allah Ta'ala malinona. Ridallaha fi ridal walidain, riona Puang Allah Ta'ala, riona kedua pajajian. Kemudian, Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala ki Akorangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Eh, sininna to mateppe'e. Eh, tongkoki Puang Allah Ta'ala sibawa to tomattongeng, aja mumate ki saliwenna agama selleng. Bettuanna aja mate kabere. Tengkalinga, Pak. Iye maderri ladde iya beka. Tega yaseng tanra-tanra to mate kafere. Pertama naseng Nabitta, "Nisyanu dzunubi wa hiya indallahi lal mahfuz." To macapa ki dosa. Macapa ki dosa. Iyaro yasengnge madosa, Pak, narekko ati ipatersinggung tau dan lain sebagainya. Yakkeda-kedai tau, yang nggak biasa tau dan lain sebagainya, hati-hati. Nasaba itu tau, hati-hati ki atitta, nasaba itu atie sabbinna Puang Allah Ta'ala ki tau. Niga-niga massakkareng adanna atinna, nassakkarengngi Puang Allah Ta'ala. Itu naji itu tema aku pe, Pak, itu nako mana. Nitani matu mapeddi, loni lecca-leccaki. Nitani malolo sikolata, loni patongko-tongkoki. Nitani matu masagena, loni sapparaki, pikku carana wedding yala gagana. Itulah kehidupan kita, nasaba nanggap biasa nih. Apalagi persoalan tanah, Pak, weh, biasa lah ada nanggap biasa tau. Hati-hati gitu, mapperkara yasengnge tanah, pertanggungjawabkan matu. Usalaki matu, fitullafi, iyaro ipaggino-ginongki tanah matu seribu. Masya Allah, itu namanya makkuku. De itu Pak gaga tu degaga dosana, engka maneng tu dosata. Cuma engka mi yaseng makkeda, disappa iro laleng addampengeng dosa, utamana dampa-dampaki, utamana makkunrai sisa. Tega biasa ro makkunrai sisa, pole ki cappa'na lilana. Tega iya cappa'na lilana termasuk gibah. Yasengnge gibah, ipoji cerita jana tau. Makkeda Nabitta, "Iyyakumul ghibah, fa innal ghibah asyaddu minaz zina." Bele tu mennang pole kiko fofo ri monrie, nasaba itu fofo monrie matane dosa ni appangadding. Masya Allah, matane dosa ni appangadding. Bisa di ustaz cerita jana tau, ustaz fofo tomi ha. Pada-pada moto itu. Biasa ada ro makkunrai makkita utu ni matu ya dengengnge siddi utu nagetti pitu lella bali bola reppa ulunna. Nacerita maneng ke sana kemari, wah iya, dia aja ni fofo di fofo tomi ha. Mucerita itu jalan kaemu. Iye pada terima appalanna dosata Puang Allah Ta'ala, kufurki melo dampaki yang bersangkutan. Iya, Pak, biasa lah ada terjadi, maaf, Pak. Iya. Termasuk di buranewe, ibelle-belle benewe. Nasaba engka tu dua sifatna buranewe nacacca ladde Nabitta lokki di buranewe. Pertama, burane maura. Yang kedua, burane passubu-subu dui. Iya, enggak biasa tu ya. Kega yasa passubu-subu dui, asal engka na pole akko bola lena mana perikantongi. Iya, mana melo malengi di benena, ku melo fasai, nasurupi meroki proposal. Aga yaseng burane passubu-subu di, 2 juta na polea, 1 juta bawa na sorki benena, makkutana benena pegi di 1 juta. Ada apa-apa ke di mega potonganna gaji, pertama ke lalu songko 1 juta. Iya, termasuk maneng dianggap biasa. Tapi aja na burane bayar, na makkunrai perlu itu pada. Itu si makkunrai puncingi 2 juta, 5 menne bawa campur 2 juta. Nasaba napi jokka sappa dale lakkena, noto mabbeli bola sappa inreng. Harai hukumna minreng makkunrai narekko dena padangi jo lakkena. Itu dianggap biasa, padahal dosa besar itu. Dosa besar. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaji tapadecengi atitta. Apa akku mateki ni pasilemmekekki dosata, ini luar biasa. Ya, luar biasa. Mega tu madoraka ki tomatoanna, napandang enteng bali bolana. Hati-hati ki bali bolata, Pak. Nasaba makkeda Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu." Niga-niga to mateppe engkana Puang Allah Ta'ala, nia mateppe engkana esso kiama, appakalebbi ko ki bali bolamu. Nasaba itu bali bola wedding jaji surugana lino yonro, nasaba makanja'na bali bola wedding to jaji nerakana lino yonro, nasaba rijana bali bola. Itu bali bolangnge wedding jaji esso-esso mancaji bare amala gara-gara bali bola. Wedding to jaji esso-esso mancaji bare dosa gara-gara bali bola. Engka pa biasa kampong i Sengkang, BTN aja na urampeng kero BTN. Engka tau mattengngaka pengajian makkutana makkeda, "Ustaz, engka iya bali bolaku, ele karawe tuli sigora-gora." Massasa cerita, gara-gara gami, nasa gara-gara pau. Tapi kutu secara pau nasa, ero naseng. Ya, issani tu si kutu BTN, kasi di pala ya dua. Engka pauna ero bali bola e, bappa de reke engka pauna. Iyero engka palana kono suwali. Na iyero kutaddenna i paue, gora iye punna bata ki maka hehehe, poku itu, eke batanna e. Tapi matekka batanna, takkina kono yasa. Utelepongi anre gurutta, maka engka ga hukunna bangsana iye. Makkedani anre gurutta, engka metto hukunna tuna. Asal tame takkena ki lebo'na tanana tauwe, hakna tu iyero punna tana. Narekko nakadangi tauwe ibagi dua, ku 10 buah, alengngi lima nonro teppa bolana tauwe, tanana tauwe, ala tiko, nasaba mage matekka ki lebo'na tanana tauwe. Jaji nappa tu riolota, nappa tu riolota, ku melo makkebbu perbatasan tanah, tanangngi taneng-taneng, iye de e gaga buana, termasuk waju Jawa. Tapi ero waju Jawa makkukkuwite, biasa si mennoi rura'na tanah, tama bergeser tama ki lebo'na tanana tauwe. Nah, ini juga perlu, makanya ada hitam di atas putih. Jaji, iyaro nange taneng-taneng, basana kaluku aga, ku miring ero tana, na mende kaluku na maglatere tama ki lebo'na tanana tauwe, eloi halala'na jolo ki tanana tauwe, makkeda dampa-dampaki, eloka mala kasi kalukuku buah ki lebo'na tanata, tanani, tanani, dan lain sebagainya. Bangsana aga pau ku taddenna bi aja lalo kasi tale te eloi halala'na ki tauwe. Aja-aja makkeda ala bawani muri topi nyerita, tita toho tu matu. Tita toho tu matu. Ya, iyaro nange perbatasan buah, engka metto hukumna ki selleng, engka metto hukumna. Tapi ada apa nampaki budi buah-buahan, biasa kamma na sapi tama ki lebo'na tanata, maka alhamdulillah, egana sapikku. Mebbuki tu persoalan. Taneng-taneng mi waseng iya. Kamma na manutta tama, manukna bali bola tama ki rebbangi, maka alhamdulillah, egana manukku. Oh, napata runtu pabbela. Nah, ini dalam kehidupan kita terkadang dianggap biasa-biasa saja seperti itu. Ya. Biasa itu. Termasuk antara suami dan istri. Nasaba itu di Borneo engka yaseng cinta sakinah. Yasengnge cinta sakinah, cintaiwi kekuranganna benewe, cintai to kekuranganna lakkaiye. Contohna, Pak, kamana mannasu nanre beneta. Iyaro nanrena patanrupa lisa nori, makkoca, makkota, mangu mamata. Sabu-sabu ulunna benewe padangi makkeda, "Wendi, syukur ladde kapu bene kindi, egana makkunrai mannasu tasirupa lisa noringi." Ija meni mannasu ni patanrupa lisa noringi, na mette metto sapa nanre apakengnge. Turu tu pesan, alhamdulillah. Iya riaseng cinta yang sakinah. Itu si burune cilakai. Naturungi ni pusa bene lakke, benena kasi mannasu. Salah-salah si nasunna, nasokka si linrona. Aga tolo jiku mannasu, para muta pamu. Tedde barakka naselide. Yang nggak biasa. Aku weddingngi pattanrei ro nangi, iro patanrupa lisa noringi, makkoca, makkota, mangu mamata. Tapi kutanrei, Pak, Bu, kutanre tongengi, nanre tongengi ro bapak e, nacappu siori, tellinga lala ko si tettera. Ko de tellinga tettera sibuk tu. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini dianggap biasa-biasa saja, terkadang dilewatkan saja. Makanya tuh ini bapak e, narekko to selleng binengki, kita itu adalah pemimpin keluarga, bukan bos rumah tangga. Yasengnge bos rumah tangga, narekko makessingngi alena maneng malawi, akko majai bene maneng malawi. Contohna, iwerengngi wija ki Puang Allah Ta'ala. Makkeda mana, Pak, tonrangere wijata, tudang-tudanni ki terase, kamanna silalang, nonrani anakna. Sisenna temi lapong anak majago rona bapakna. Woi mana, kesero nak mutemi, lo bissai, mucemme, mupanguju, mulai kapenga. Oh, joko sikasi benena. Nalani lakkena. Sisenna engka to lalo, makkeda to loi, gerta na ina nai, tappa mette magatti bapakna, makkeda, "Iye, bapakna muha magerta." Jaji ku magerta ina bapakna, ku temi anak emmana. Magi kan ini mana bisi. Awe, lo murupa. Iya, yang nggak biasa mi, tapi luar biasa dalam kehidupan kita. Benena mana. Makanya istrimu itu adalah ibu rumah tangga, tania pembantu rumah tangga. Apalagi narekko runtu toni burane artis e. Yaseng artis, anre tinro sole. Masya Allah. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini yang pertama, Pak. Kenali diri kita sebagai makhluk yang berdosa. Kemudian yang kedua, aga pi naseng Nabitta tanra-tanra to mate kafiri, yaitu wa zikrul hasanati qabilat amrudat. To de' napaja tuttungi pappedecenna, padahal ero pappedecenna belum tentu naterima appalanna Puang Allah Ta'ala. Niga yaseng, Pak, to pujiri ale, tu melo yaca. Engka masigi, Pak, unri biasa maccarama kue wettuku masiswa biasa dia. Aku takkalala. Nappi malam pertama ro ramalanna engka biji, engka menre bawana panitia masigi, makkeda, panitia masigi. Malam pertama ni matu panitia, melo ka massumbang 1 juta tapi engka syaratna. Aku de tolle mola syaratna, lu palette ke masigi lengi. De wassumbang ke masigi ta, maka aga memang syaratna, makkeda de to mukangi wenni-wenni selama 30 wenninna ramalangi. Makkeda sumbanganna yanu 1 juta. Makkeda kaja na tala. Napuji rialami to makkong itu. Iya makasi ko to mabbere karena Puang Allah Ta'ala idi nabawang ate sibawa Puangnge misseng. Narekko panitia masigi lo teppui makkeda sumbanganna yanu mappakkue, nasaba lo kasi passalami alena makkeda sumbanganna engka mitta matu masigi. Ya, Pak. Apa kuri teppuasanna kamma naseng panitia masigi lariangngi. Jaji ero panitia masigi berupaya kasi untuk teppui demi untuk mempersaksikan makkeda dina yanu tama ki masigi mega to sabbiwi makkeda sumbanganna yanu sikue. Nasaba engka to biasa mappakkoro panitia masigi maciko-ciko. Nasaba padangkang iro bendaharana masigi, alena mappake bang modal, senna yello makkeda begi dina masigi, makkeda aga misseng iya, be, Puang Allah Ta'ala tu. Hati-hati kita niatu dina tau, dina Puang Allah Ta'ala. Ini yang paling banyak terjadi, Pak. Hati-hati ki. Hati-hati ki dina itu naseng anre gurutta, hati-hati laddo ko gagana namo pernena masigi aga de tu wedding muala. Itu ni kita tekkuro malangi. Nalolanna penne lesu tu bolana dena lesu tu penne. Tanya tu pennena tau, pennena tu Puang Allah Ta'ala itu. Pennena Puang Allah Ta'ala. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, jadi ronnae Pak Budi, pertama ronnange tu macapaki dosa, yang kedua tu puji riale. Dan yang ketiga, wan nasru ila man fauqahu fid dunya, to maladde na ciccingi lino. Dampa-dampa ki Pak Budi. Tega yaseng to maladde na ciccingi lino, iwerengi asogireng ki Puang Allah Ta'ala, iyepa na melo memang bicara pada-pada matu sogi. Narekko to Budi, sakki ko. Apalagi ko jokki botting, pokokna dena senasrina jokko botting, narekko dena foto-foto ro monyi lettu ki sikkuna. Insyaallah, dan lain sebagainya. Itu gaga. Biasa kan jokko macam botting, kalau kita gaga. Weh, apa sih saya pilih-pilih anu, pilih sepeda. Masya Allah. Karena oleh maghrib pertanggung jawab matu sering munri. Paling-paling, Masya Allah. Iya. Iwerengi paddissengeng ki Puang Allah Ta'ala, iye pada melo mewai mabbicara, pada nafalanna, pada matanre sikolana, weh, hati-hati ko. Iye pada barakka gagana tu sogi narekko sipoji tu peddi. Iye pada barakka jabatanna seddi tu mapparenta narekko sipoji masyarakat. Iye pada barakka paddissengenna tau matanre sikolana narekko sipoji tu de gaga sikolana. Itu nih kita makuke pede matanre sikolana pede makurang ajar. Itu dalam kehidupan kita banyak terjadi macam itu. Tentu makkedaki, de tu perlu dia to sogi, misalnya to sogi, de tu perlu dia to peddi, ya, kumate, kumate, niga lo melo duangko. Na matara tu yengkalinga paddongenna to peddi, dia to sogi. Matara yengkalinga paddongenna. Kemudian, yang terakhir, aga binasabari tena mate kafiri, Pak. Yaitu wan nasru ila man dunahu fid din. Napandang enteng iro agamana Puang Ta'ala. Wettunna tukkilina de manengka nenre masigi massempajang. Sisenna mate, nappi melo isempajang ujuna ki masigi. Nappa tu Pak Idi, ko meloki massempajang to mate, itite to matewe. Passempajang muaga, biasa maga taruntu ki masigi e massempajang. Nasaba Nabitta sendiri pura ipanonnoreng aya yang paraki Puang Allah Ta'ala. Wettunna ipamadang amurena Nabitta sing Abu Talib. Iyaro Abu Talib luar biasa, amurena Nabitta. Wettunna ipamadang Abu Talib, makkeda Nabitta, "Eh, amure, baca la ilaha illallah supaya mate sellekko, nasaba kafiri yonangi Abu Talib, passompa berhala." Makkeda, "De ulle baca, nak. De tabacami la ilaha." Tapi de naulle makkeda illallah. Nasaba ko makkeda la ilaha, de gaga puang. Jaji nappa tu paja tacculai tu makkeda la ilaha, tappa mate kiro tabaca mate kafiri kita nasaba bettuanna ero de gaga puang. La ilaha illallah, de gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Namateni yonnangnge Abu Talib e, de nulle patterui tuli makkedami la ilaha, de gaga puang, mate kasi Nabitta tiwi matang. Wettunna leppui Abu Talib, mappala Nabitta mello doang. Nello doangengngi supaya addampengi dosana kasi Abu Talib nasaba dia mati dalam kekafiran. Nonno aya'e. Makkeda, "Lau kana lin nabiyyina walladzina amanu yastaghfiruna lil musyrikin." De nasifatu iko Nabi nennia to mateppe melo duangi salama. Iyaro to mappaddua ki Puang Allah Ta'ala. Namuni keluarga dekatmu. Masya Allah, apalagi melo sempajang. Maka Nabitta, "La salata li mayyitil kufar." De gaga sempajang to mate ri sesena to mate kafiri. Niga to mate kafiri? To de nengka sempajang. Menre si matu masigi ke Jumai, akkimi yolona babanna masigi tudang, pada maccarita. Iye pa nakkamarungeng tama ku kamai tauwe. Alena tona matengnga tama, alena tona magatti medde. Aga nasappa to makko ini. Itu ku Jumai pa mega ladde tu. Engka masigi kampo biasa wonroi pa. Sipatellu maimangi sibawa katteki masigi. Biko celalu cuma jumlah sipatenna. De, inre maki makkatoba. Makolopuni saddana masigi. Asal kayak puni makkatoba. Cina sipatellu nas de, apa sempajang nas, apa sempajang na. Gini namu laparno masigi. Maka biko celalu tau apa ko ngera pai mana sama aku metro budaya na teku. Iye pa nakkamarungeng nonno polo ki bolana kelokka matawe. Na iyaro barakkanna iyaro engka ki kataupai pa. Pede sukku yengkalinga kataupai, majatoki pakkataupai, yang penting sukku kataupai, insya Allah sukku appalangnge. Iya, Pak. Napa tu kuto menre jello to pakkataupai, to deceng itu. Engka lalo biasa ero pakkataupa. Engka kakkuru masigi maka gade massempajang lolo ka iya. Makanya, "Fa ya ayyuhal kafirun, ittaqullaha haqqa tuqatih." Nika kafiri mana ki hai pakkataupa. Makanya, "Fa ya ayyuhal kafirun," pada makanya, "Fa ya ayyuhal muslimun." "Fa ya ayyuhal kafirun, ittaqullaha haqqa tuqatih." Ita kafiri, istilah iya makkeda, sininna kafiri, itu ko ki Puang Allah Ta'ala. Ini aja mati ki selewenna agama selleng. Ini perlu juga hati-hati. Nasaba itu pakkatobae, narekko sala-salangi, pasti engka sala-salang pakkalinonna toi ri kampong itu. Termasuk sengka pa sering terjadi Idul Fitri dengan Idul Adha. Pura Idul Fitri, andi gurutta aja nutepung kesanna, apa sempajangi, Allah pura ki lapangan merdeka. Demi natakabbere wettunna rakaat kedua, nasa wekka 7 fammulangi, wekka 5 rakaat kedua, langsung bame. Bismillahirrahmanirrahim, dena, makanya subhanallah, moni dena jampangi, lagi so matteru, apa yang terjadi? Terjadi banjir di Sengkang. Iya, Pak. Pura tokki Sengkang, makkatobba kaki masigi At-Taubah, masigi perbelanjaan sentral Sengkang, makkatobba kaki iro wettu mapara sadda, jadi dewa pasempajang. Engkana tau suru kero pabbang ya, sebab wengkalinga makessing carana bang. Iya, alena suro mappasaba, sala-salammu ni katobbana. Wattini nola tama, wal asri nola messu. Masya Allah. Apa yang terjadi, Pak? Banjir ki Sengkang, pokokna nattami pasae ro, woi, kajena barakkana, sala-salangi ro mappasempajang. Wattini nola tama, napa wal asri nola messu. Masya Allah. Watawasau bil haqqi, watawasau, Masya Allah. Inilah perlunya kita berhati-hati dalam beragama. Aja napandang enteng agamana Puang Allah Ta'ala. Termasuk iya amatengengnge, Pak, aja tamacapa, aja tamacapa. Nasaba makkeda Nabitta, iyaro ummaku esso amatengenna ummaku itu tu esso jajingenna. Naseng Nabitta. Iyaro Nabitta essona sine subui nalele najaji, essona tene subu nalele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naseng narapi siddi haddesa makkeda, akkulo malawi nyawana Puang Allah Ta'ala taro-tarona ki watakkaleta, nitawi aga jama-jamanna ro tauwe. Contohna, Pak, Bu, wettunna terjadi gempa ki Palu, tsunami beberapa tahun yang lalu. Akkoro kampong yasengnge Balaroa. Engka to pole Sengkang, jokka koro menggali bantuan. Jokka makketto mate, nasaba ero tau teppa talleng mabawang. Iyaro wettue madderru rupa tau naruntu, mayae, kilalenna tanae, kilalenna bungkae. Engka naruntu kasi mattengngangi makkatenni akkurang. Heba'na tau mattengngang mangaji na mate. Engka toi runtu makkatenni tasbih. Pasti mabbaca tai subhanallah nappa mate. Engka toi runtu suju. Makkeda, "Weh, heba'na tai mate, mattengngangi suju na mate." Engka toi runtu makkatenni botolo. Makkeda naseng, "Ah, minum itu anu bakso, manre bakso." Nita kero ukina keda bir dan Anchor. Masya Allah, mate, mate kafiri kasi tau. Engka tu naruntu makkunrai sibawa burane de gaga pakeang malekka di tubuna. Japi sabia makkeda benena mate ni sibawa makkeda tannia benena tu. Astagfirullah, iye tai mate kafiri, mate ki tengngana pangaddingnge. Jadi waktu tenanni ki anre gurutta makkeda aga nassabari na mega maddupa tau carana mate. Makkeda anre gurutta, agi-agi mega najama tauwe napaccappuru wettu sessu siwenni, itu tu matu wettu nipamate ki Puang Allah Ta'ala. Akko mega wettuna mangaji, wedding jaji mattengngang mangaji na mate. Mega wettuna massempajang, wedding jaji mabbalu-balu mato, maggalung mato massempajang mato, wedding jaji siseppurengi massempajang na mate, yarega melo massempajang, yarega mattengngangi suju dipamate ki Puang Allah Ta'ala. Tapi ku mega wettuna maddomeng mi esso wenni. Waktu mattengnga maddomeng mali terus mate. Esso wenni aga jama-jamana ma-Facebook bawang. Mattengnga ma-Facebook mali tu nasojo. Cosi ma-Facebook akki bolana, akki si masigi, mattengnga ki maccarama tu ma-Facebook tu munri. Tajeni mo. Ku mate, ku mate, mattengnga ku ma-Facebook. Akhirnya dalam kehidupan kita terkadang dianggap biasa-biasa saja. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir, sebab saya harus pulang ke Sengkang, Pak, Bu, karena masih ada kegiatan. Matengngaki makkaroki, bani ki masigi tu makkaroki mupi, matengngaki makkaroki matu, makkatenni ifa matu pulang. Ya, dia wasa magana bani tawe pada ifa mana. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, tengkalingi adanna Nabitta. Makkeda Nabitta, "Ta'arraf ilallah fir raha ya'rifka fis syiddah." Engngerangngi ki Puang Allah Ta'ala ri wettummu masagena. Puang Allah Ta'ala pa mengngerakko ri wettummu maperi. Engngerangngi Puang Allah Ta'ala ri wettummu madising, Puang Allah Ta'ala pa mengngerakko ri wettummu malasa. Na iyaro tau makkukue, iye pa nengngerangngi Puang Allah Ta'ala ku malasawi, ku madising nallupai Puang Allah Ta'ala. Padahal akkuni ro monro nyamanna Puang Allah Ta'ala, narekko mattengngaki manyameng natu melloki Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala pa matu mengngerakki narekko masussaki. Na iyaro tau makkukue masussapi nappa melo-meloki Puang Allah Ta'ala, tanniana alama'na ello doangnge. Ku meloki missengngi alama'na ello doangnge ri wettutta masagena. Nasaba dessa tu natu masagena matterukka tu matu siddi wettu maperi. Malasaki matu nasaba wettutta madising de nengka niengngerang Puang Allah Ta'ala. Narekko engka to yengngerakki Puang Allah Ta'ala wettunna malasa, to mo cinampa mi lasanna itu. Nappa ipapolengeng pabbura nasaba maga tuli yengngerangki Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro nangnge hadis Nabitta, "Ta'arraf ilallah fir raha ya'rifka fis syiddah." Engngerangngi Puang Allah Ta'ala ri wettummu tuo, Puang Allah Ta'ala mengngerakko ri wettummu mate. Terakhir, ya, kedua makkeda terakhir. Mammette si buona makkeda magi ko to makkaroki. Engka ero terjadi, Pak, Bu. Ini riwayat ilanna kitab Mukhtasar Sanawiyah, Nabi Daud. Iyaro na Nabi Daud, tellu mujizatna ilengi Puang Allah Ta'ala. Pertama, iyaro Nabi Daud makessing saddanna. Akku mangajiwi Nabi Daud, mujizatna onro kessinna yengkalinga saddanna, leppa manu-manu marengkalinga. Kenapa Aceh sengnge kita Sabur? Wah, leppa manu. Akku engka salo massolo, leppang ero waiye, onro lunrana saddanna. Iyaro nangnge Nabi Daud. Bayangkan, Pak, leppa manu-manu marengkalinga. Apa tu kalau pidi mangaji mallumpaji manu? Iyaro Nabi Daud leppa manu-manu mengkalinga. Yang kedua, iyaro Nabi Daud mujizatna wedding napaccolo bessi. Jadi panre bessi bunge-bunge, ki lebo'na tana itu Nabi Daud alaihissalam. Dan yang ketiga, Nabi Daud kelebihanna ipassahabai malaikat maut. Nasaba de manenna nabi massahaba malaikat maut. Hanya Nabi Muhammad mi sibawa Nabi Musa ipassahaba ladde. Engkana siddi wettu makurang tau mate nasaba makurang mupi pendudukna lino. Jokkaki Nabi Daud. Iyaro Nabi Daud nisseng makkeda malaikat maut iya. Tapi sahabatna malaikat maut de nissengngi makkeda malaikat maut iya. Maccaritani. Makkeda maga situ kareba malaikat maut, makkeda de sigaga tau mate, jadi jokka-jokka sika massiara-siara idi. Makkedani Nabi Daud, dega tamacinna itakka tappata ku meloki meddu nyawana kafiri, pasti salangi mabbali bola, tu mappe mana duit. Iyarega tu mala gaganna tau. Nasaba itu malaikat maut, lengi tu tappana ku melo mala nyawana to mateppe'e sibawa nyawana kafiri. Lengi tappana, berubah-ubah tappana. Makkedani malaikat maut, matu-matungko jelo mita tappaku melo kammu di nyawana kafiri, makkeda iya. Mau itu jokkana siddi kampong, jokkani siddi kampong, ampenna siddi bulu onrong masino-sino. Sipadduang ni ko Nabi Daud. Makkedani malaikat maut, "Eh Nabi Daud, ku melo ko mitaka, pakkojai jolo matammu." Pakkojani matana. Narubani tappana kasi malaikat maut. Wettu narupa tappana, metteni makkeda pamellani matammu. Siddi bana pamella matanna naseng anre gurutta malaikat maut, Nabi Daud, tappa makkeda Nabi Daud, "Rubani tappamu kasina." Nappa ko tu nita tau mate memang tau nataro tau. Onco ko sale ku melo meddu nyawana. Weh, rubani kasi tappamu, rubani tappamu. Nappa ko tu nita tau mate memang tau nataro tau. Apa tu idi ku mita ke maseta marenneng mi. Yahu malaikat maut nappi rita mate tau nataro tau. Rubani tappamu kasi, rubani tappamu. Narubani tappamu. Magang sedih, matappanna. Jaji makkui waseng metu maccarita na les bola. Iyaro bawa upadaki malaikat maut, 30 meloku mate na, loko ko padaka jolo. Loko mi padaka makkeda 30 pada uanre upuji-puji. Jaji iyaro wettu makke bah, insya Allah 30 passadia, kilna kita ero. Jadi makkedani malaikat maut, Karena kapal jolo massima, nasaba engka si tau mate ko di kampong. Medde ni kasi. Walhasil cerita 100 ni tau gangka jokkana malaikat maut. Manawa-nawa yonange Nabi Daud makkeda, 100 ni tau gangka massaraku malaikat maut, malampe mu pura umuruku. Wah, tappa engka muni cumpaki babang. Assalamualaikum ya Nabiullah. Salamaki Nabinna Puang Allah Ta'ala. Aga tu kareba malaikat maut? Ha, tidak minggu bicara, kak malah nyawamu. Masa pura ko silong, urampe-rampe ko nange makkeda 30 meloku mate, masa tappa lo ko cidda ka. Makkeda, he, 30, 40 tu passadiaku. Aga buttinna mupassadiaka 40, makkeda ita kare bola-bolamu. Waccenneri gana to mate yolo bolamu, ri bolamu, manorang polamu, riang polamu, iya mana pamate tu. Onro maladde muhargai Nabi Daud, bali bolamu jolo wala. Inarekko engka to mate bali bolana, Pak, sedih-sedih toki. Nah, harganya itu malaikat maut, tani di bunga-bunga na jokka. Dan itulah kehidupan, Pak, Bu. Dia wedding jaji bali bolata si mate, ini si mate, wedding jaji, dan seterusnya. Itulah bentuk kehidupan. Ya. Nasaba narekko talingai tauwe mengngerangi Puang Allah Ta'ala ri tujunna amatengengnge, de gaga sussa, de gaga sussa tu. Itu mi tu biasa mega to masussa mate, nasaba mega to nasussai wettunna tokki lino, de niwereng kesempatan lo siaddampeng-dampengeng. Bapak dan Ibu yang saya hormati. Demikianlah ceramah saya pada malam ini, dan mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah. Baik, ini tuh, Pak. Ini tuh paling suka nusengkap. Ya. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulanna, Bu, ko bisa tu makkeda talanjutkan. Engka garo baca-baca na wedding makessing amatengetta. Engka tu iyaro malaikat maut, ku melo meddu nyawana kafiri, yassudenrengami. Pappan tu massudenreng awo, cappa awo, alena cappa yakkatenni yassudenrengami. Itu situ mateppe e, aku melo ipamate, menurut lalenna kitta e, iyaro malaikat maut, napappada-padai tappana iyaro to melo e mate. Macakka rupanna iyaro malaikat e, macakka tu rupanna mate iyaro tau melo e ipalele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Inappa tu biasa engka tau ibici, makkeda, "Magani je, engkani gere mutajengnge?" Makkeda, "Depi gana sebab iwiri panessaki Puang Allah Ta'ala," makkeda, "Engka piro tau engke yoloku pada-pada tappa." Aga nabaca ro malaika e ku melo meddu nyawana to mateppe e, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." E nyawa masennangnge, rewe'no ri Puammu mungka mario nennia iporio. Attamano ki golonganna tulisan surugaku nennia attamatono ki golonganna atakku. Iyaro nabaca malaika maut ku melo meddu nyawana to mateppe e. Jadi engka tu Pak, Bu, kisura, engka tu Pak Imam monri. Aku tenang-tenang makkeda tegi monri ro, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyah." Tabaca ku meloki matinro nasaba niga na misseng matengngaki matinro tamate. Meloki moto tabaca siro, nasaba de gaga misseng kamma na mateki rosso. Ya ayyatuhan nafsul, tellu tu ayatna ero. "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Suratul Fajr. Sappai baca. Kemudian tu macam ima kilanna bisa.